pós-graduasaun nian, liuliu iha nivel doutoramentu. Ohin ko'alia kona-ba siénsia, satán semináriu ne'e hala'o iha ámbitu komemorasaun ninia loron ida. Ha'u sei dehan hanesan ne'e duni. Hodi tema sientífiku ho formasaun avansada, mak ita sei pratika siénsia, ne'ebé sei lori solusaun ba problema dezenvolvimentu nasionál. Ohin ita hotu atu dehan ba imi katak ita tenke harii kursu doutoramentu iha Timor-Leste. Hodi harii universidade estranjeira ne'ebé exelénsia mai Timor, ne'ebé asosiadu ho instituisaun ensinu superiór nasionál, atu kapasita dosentes no investigadór sira iha nivel avansadu. Mekanizmu hodi haruka profesór UNTL sira, no foin lalais ne'e haruka tan profesór sira husi universidade privada ba estranjeiru, atu hala'o sira-nia kursu doutoramentu. Ne'e iha utilidade tebes, no tenke la'o nafatin. Maibé ne'e la sufisiente, bainhira ita-nia hanoin atu muda perfíl kualifikasaun ba korpu dosentes nasionál, no instala sistema siénsia, teknolojia no inovasaun. Ha'u bolu imi-nia atensaun ba karáter produtivu investimentu nian. Ne'e barak liu iha formasaun avansada, no espesífiku iha doutoramentu. Tanba bainhira ita forma doutór sira, ita la'ós forma de'it benefisiáriu. Maibé indiretamente ita forma hela nu'udar profesór kualifikadu ne'ebé sei fó formasaun ba sira seluk. Exelénsia no konvidadu sira hotu. Daudaun ne'e dezafiu seluk ne'ebé ita hasoru maka nesesidade atu investe ba formasaun profisionál iha nivel superiór. Ha'u hanoin ita tenke reforsa preokupasaun ne'e liuhusi fó servisu ba finalista nasionál sira. Tan ne'e maka governu insentiva nafatin instituisaun ensinu superiór, inklui iha sira-nia oferta formativa kursu ne'ebé lori kona-ba koñesimentu prátiku. Koñesimentu ne'ebé lori estudante diplomadu tama ho lalais ba ho asesu integra ba iha merkadu traballu. País dezenvolvimentu sira maka sira ne'ebé haluha oferta kursu atu estudante sira adkire kompeténsia traballu no mós empreendedorizmu. Ita tenke hatene katak ita-nia país sei nakloke ba investimentu estranjeiru diretu, tanba ita iha mundu globalizasaun. Kuantidade no kualidade mão de obra espesializada ne'ebé prontu atu servisu maka sei sai nu'udar parte atraente husi Timor-Leste ne'e rasik. Sékulu 21 hatudu momoos katak vantajen kompetitiva prinsipál husi país sira maka kompeténsia husi ninia traballadór sira. Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu tenke tau matan ba dezafiu sira-ne'e no aprezenta solusaun ba finansiamentu. Bainhira durante ne'e administrasaun públiku maka nu'udar foku. Ohin tenke tau atensaun mós ba nesesidade formasaun ba setór emprezariál públika no mós privadu sira. Exelénsia sira, ha'u lakohi atu hanaruk tan ha'u-nia konsiderasaun, maibé ha'u mós lakohi atu remata ha'u-nia intervensaun molok temi papél importánsia ba Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu nian ba transformasaun ita-nia nesesidade. Sai nu'udar rezultadu husi vizaun ida avansada no estratéjia ba FDCH. Kontribui nafatin atu Timor-Leste bele iha rekursu umanu ne'ebé ho koñesimentu, atitude no valór adekuadu, ita-nia nasaun manán dezafiu boot sira ne'ebé mosu iha oin mai. Hanesan Menos kiak, kombate moras sira, kombate subnutrisaun, menus prekariedade abitasionál, no mós kresimentu ekonómiku sustentável, no konsolidasaun demokrasia. Ema sé de'it maka servisu iha área edukasaun hatene katak sempre iha dezafiu foun. No edukasaun ba ita-nia sidadaun sira fundamentál tebes atu ita bele transforma no dezenvolve ita-nia país. Hanesan edukadór no filózofu brasileiru Paulo Freire hatete, educação não transforma o mundo. Educação muda as pessoas. Pessoas transformam o mundo. Ida-ne'e dehan katak edukasaun la transforma mundu. Edukasaun muda ema. I ema mak transforma mundu. Nune'e ita presiza sidadaun sira ne'ebé kualifikadu para ita bele muda ita-nia país. Atu labele kole no labele deskansa, tanba ita hasoru hela kestaun permanente. Ida katak, saida mak ita oferese ba Timor? Hanesan formasaun korresponde duni ka lae ho nesesidade sosiedade nian no organizasaun sosiál. No ha'u la temi dehan katak nesesidade ohin loron nian de'it, maibé aban-bainrua nian mós. Tan ne'e maka tenke buka nafatin solusaun foun ida ne'ebé maka di'ak ba ita-nia país ida-ne'e. Antes ke ha'u hato'o ha'u-nia intervensaun ida-ne'e, hakarak hato'o agradese ba konvite ne'ebé maka fó ona mai ha'u husi komisaun organizadora hodi dirije semináriu ida-ne'e, no enkoraja ba hotu-hotu, tanba ho jornada ida ne'ebé maka produtiva em termos ke reflesaun. Obrigadu barak ba imi hotu nia atensaun. Ha'u loke ita-nia sesaun semináriu ida-ne'e ohin loron 28 fulan Jullu, tinan 2002, ha'u loke abertu.